Kerella keeshitini daataanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha harunsinanninke gede lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. Olunninna kiphote korkaatinni gawajjo iillitinonsa qansooti miinjanna jajja wirro gatamarate ikkannoha 9 biliyoone birri ledote baajeete qixxeessinoonnita womaashshu ministere kalaa Ahimedi Shidew xawisi. Tseddaqe Tseggaye. Womaashshu ministerenni massagantanno daramaasine wirro dargansa qolsiisseemme sekreterayete loosu gumulsiisaano komite Sadaasa 15 2014 maarote diro womaashshu ministere gambooshshu harira umikki yanna hasaawa assitino. Hatte yannara kalaa Ahimedi xawisino garinni womaashshu ministerenni qixxaawino 9 biliyoone birri ledote baajeette ministerootu amaale minira shiqqannota kule ledote baajeette dagate riqiwamaano amaale mini kaajjishanno gede loosu giddora e'noonnita xawisino. Mangiste gaantanno kaimu baajeette ledoteno latishshu halamaano baxxinohunni alamete baanke daramaasine wirro dargansa qolate jawa woxu irko agarrannita xawisino. Ministerchu ledoteno daramaasine wirro dargansa qole uurrisate meraa gibre mangistetenni massagantannoti qinaabbinoti deerra deerraho pirogiraametenni faajje ikkitannoti xa'mamooshshu nootinna hegeraame tiro abbate sharrantannota ikkase huwachishino. Olunninna kiphotenni iillitino gawajjo afatenna woxu widira qolle soorrate dandiissiissanno xiinxallo assate kaimu hedo woxu ministerenni qixxaabbe gumulsiisaano komite miillara shiqqannoha ikkase xawisino. Hasaawaho darantinore wirro dargansa qolteemme sekreteriyate loosu gumulsiisaano komite miilla ikkitinori rosu fayyimma pilaanenna latishshu hattono wayinna wolqate indastirete meentunna dagoomu hajja loosu dandoo hattono quchumunna safote latishshi ministerootinna woloottano hajo la'annonsa bissa federaalete loosu minna massagaano afamansa womaashshu ministerenni fultino mashalaqqe xawissanno. Sidaamu qoqqowi deerrinni umi yannara settikki kifile geeshsha noo rosu maxaaffa wo'naalshaho bandoonni rosu minnara faajjetenni hanaffino. Rosu minna rosiisaanonna rosaano wo'naalshu yannara kaajjado xiinxallo assite buuxa hasiissannotano qaagiissinoonni. Seefu Daawitira tittirote odoo heedhannosi. Wo'naalshaho shiqqino maxaaffa qixxaawo hanafotenni kayisse jeefote geeshsha deerru deerrunkunni afantanno rosu handaari fullahaanonna rosu maate beeqqaano ikkitinota qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu xawisino. Fullahaano gamba yite ka'eentinni xa techo wo'naalshaho shiqi maxaafa qixxeessitayiti keeshshitino. Qixxaawo gooffuu gedenoonni maxaafu kuni ikkaonso di ikkawo, rosaanoya mariya ikkiro ikkado egenno amadisiisaonso cu'mishiishaonso dicu'mishiishao yitawota layinkita lao keeno assinoyi. Keenni woyite maxaafu danchaho, oosote deerrinsaro ikkaaho yine ka'neentinni fullahaano, rosiisaano, ila ayiddi, ila ayiddi riqiwaano gamba yite la'uu gedenoonni maxaafa naadde woyyaawa hasiissaore tini tini woyyaabbo yite layinki meeshsho qolteenna layinki meeshshono taashsha hasiissaore taashshine maxaafu widira qolle ka'neentinni soorrine attamme xa techo ko deerrira iilleenna wo'naalshu roso haaro maxaaffanni loosate deerriraati iillinohu. Mootimma qoqqowu giddo noo xaphooma rosaano bikkinni maxaaffa attame shiqishate haammata woxe fushshitannota qummi assinohu sooreessu, rosaano konni bikkinni hixamanyite rossanno gede sokkasi sayisino. Mangiste ki'ne rosiissawo rosiisaanora fushshitawo xaa gede maxaaffa attamate fushshinayihu ajiwa dikkino. Xa Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma tayixe diro calla attammayite shiima maxaaffara xibbe mileeneeti fushshitawo. Xibbe mileene shiima maxaaffa tayixe attammayitera baalante rosaanora attammayi maxaaffa mitto maxaafa mitto mitto iillinsheemmo yinummoro mitte bileene ajiyokki woxeeti fushshinayihu. Kuni baalu rosaano ikkadda ikkituro gumaho. Ki'ne ikkadda ikka hogginiha ikkiro kayinni heewisamaancho ikka hogginiha ikkiro kayinni baeyoho yaate. Daafurooti ikkawo. Ki'ne diruno mulla baeyohaati ikkawo. Kuyi daafira gumi'ne gumaamma ikkitinayi gede, heewisamaano ikkitinayi gede mootimma qoti'nera uurrite baalanka woyite kaa'litawo. Hasiisaaworicho assitawo tennera jawaatte yitawote nooeti. Barraho faajjetenni wo'naalshu maxaafa Hawaasi Nigiste Furra rosi mine hanafisiinsoonniha ikkanna quchumu rosu biddishshi sooreessi kalaa Desti Daaneelihu wo'naalshu yannara maxaaffate aana heedhanno laanfe ikko kaajjado midaado seekke la'a hasiissannota qaagiissino. Wo'mu wo'naalshu widira marate balanxe ka'nentinni konne wo'naalshu aana seekkine ka'nentinni koye dayino maxaafa buunxe xiinxalline xeinore wonshine gatinore lende may xei may xei may wo'meessinayita la'ne ka'nentinni a ninke qeecha ikkita yaate. Tennera jawu qeechi noohu kunni rosi mini giddo heedhino rosiisaano addintanni shallagote rosiisaano woloota dila'a yaa dikkiyo murrootu hattono ninke rosu ogeeyye koye ninkera uuni qeecha konne maxaafa keenne umo qoolu iimidinni hananfe ka'nentinni giddo amadosi geeshsha ma amadiyo may noosinayita albiwanni maa baxxaawo yinaa seekkine ka'nentinni bada ninkera uune qeechaati yaate. Alba qixxaabbeyo maxaafa sa'i yanna rosiinsa keeshshinoommoti amadotenni kuusantiyote yinannitenni xa soorrineyo xa dayino maxaafi albitenni maa baxxaawo yinannita seekkine ka'nentinni keenne haja la'awonsa bissara sayisa hasiissawo. Qoqqowu giddo afantanno seftinetete paakeeje horonsiraano umonsa afidhino kaayyonni woyyeessatenni sa'e gobbate lophora qeechansa fultanno gede assate gummaamimmate aana bireenni roore illacha tuge loosa hasiissannota xawisi. Gazahaany Gaashshaw. Sa'u 15 dirrara 100 miiliyoone aleenni ikkanno birra fulo assatenni Sidaamu giddo anga ajjino maate filatenni seeftineetete paakeejubba qixxeessatenni babbaxxitino kaa'lo assinanni keeshshinoonniha ikkanna konninnino seeftineetete hanqafantino qansaano bireedhanno buximate heeshshonni fulte alliiffata heeshsho heerate widira luuncaabbanni leeltanno. Liqiissinoonni woxe qolsiisate amanyoote kaajjisha, horonsiraanote woxe baantanni hayyo yannaasincho assatenni gumaamimma buuxisiisate qoqqowu danote yaaddo komishiine gibrinnu biiro ledo waaxamatenni deerra deerrawa afantanno haja la'annonsa handaaru bissa leeltinowa malunniha hasaawa harissinoha ikkanna hasaawunniha qara illachishe laise qoqqowu gibrinnu biiro sooreessi kalaa Mesfin Qarrehu aanannore yiino. Woxu kaffalama ke baatama keeshshawo woyte qole hirawo ta la'noy konne la'noy daafira tenne baanketenni kaffalamawo gede assateeti. Baankete kaffalla woyte mito woyte hafanfarre leeltawo babbaxxeyo hajora woxe adhawo woyte mummurrayini noona konne mummuramawokkita hoolle yannatenni kuni birri iillawo gede assate 2 agani albaanni 3 agana ikkawo yannara hasaambe ka'ne baankete ledo wodho wodhinoommo. Tini wodhinoommo wodho hiitto ikkite hadhaanohu yitawota ise la'ateeti. Sidaamu qoqqowi danote yaaddo loosu massagooshshi komishinere kalaa Abarri Viilihu isi widoonni sa'u seeda dirrara daga sagaletenni ikko wolootta lophote hayyubbanni umonsa dandiitanno gede babbaxxitinota paakeejubba qixxeessatenni hala'lado looso loonsanni keeshshinoonnita kayisin. Gumaamma ikkitino woyim mirtaamma ikkitino paakeejubba saadatenni ikko hattono babbaxxino gibrinna labbawo pirogiraamubba pirojekitubba qixxeessatenni horaameeyye ikka mannira qajeelsha uune liqoo shiqqi assate loosooti loonsaa keeshshinoonni. Ledoteno sooreessu handaarunni gumaamo looso loonsanni keeshshinoonniha ikkirono seeftineetete hanqafantannore buxichu buxicho filate woxe liqiissate annimmate towaanyonna harinsho assate ikko liqoo qolsiisate widoonni foonqubba xaaddanni keeshshitinota kayisihu duumbaanni aanteteno la'annonsa bissa ledo waaxamatenni illacha tunge loonsannitano buuxisiisin. Layinkimeeshsho Oomo maayikirofayinaansete widoonniiti ko woxe fincaminohuna konne woxe annimmatenni halamme ka'ne qolsiisate aana lowo foonqeeti noohu. Itophiyu daddalu baanke Hawaasisinira qaru loosu harisaanchi kalaa Aseffi Wolde Yesuusihu isi widoonni Itophiyu daddalu baanke xintamase kori daga yannaasincho hayyonni woxe wodhitanno harinsho kaajjisha ikkasinni babbaxxitino mangistete ikko mangistaawe ikkitinokki biirubba ledo halante loossannota kayisihu duumbaanni seeftineetete baatooshshe baankete hayyonni horonsiraanote baantanni amanyooti kalaqama murcitte waantenna halaalaanchimma heedhanno gede assate widoonni lowo faashsho fanannoha ikkasi kayisin. Sa'u yannubbara qoqqowu danote yaaddo komishiinenna gibrinnu biiro wolootta haja la'annonsa bissa ledo waaxamatenni loossanni keeshshitino loosu gumi ripoortenna aantete sunfe loosa hasiissannoricho kultannoti mixote sanade gambooshshu beeqqaanora shiqqinoha ikkanna shiqqino sanadubba kaima assatenni hasaawa beeqqitinori giddonni mitu mitu hedonsa wortanni mangiste uyitawo doggominni konni kaa'lo afidhanni qaxxaltawo yannara wolootan horaameeyye assitawo gede noonsa saada hirtukkinni Doggomonsa ittanni tirfidhay mitte woricho noonsaro layinkita qalte leddawo gede assitanni hattee liqiissinoonni birrensa qolte woleno horaameeyye assitawo looso loosate dancharichooti lowo rosichooti afi'noommohu. Liqiissini gedensaanni heeshshosi woyyeessaare assa dandaa noosi. Liqiissini gedenaanni galagale woleno liqoo uyinayitano ginizawe afira dandaa noosi. ስለዚህ tini qaxxalteno wolu liqiiraahurano guficho ikkitaate. Aanteteno filate amanyoote isilaancho assate liqoote birra qolsiisate horoonsiraanote widoonni leellino guma buuxate kaajjado harunsotenna towaanyote loosi agaramannotano beeqqaano ledotenni kayissin. Hajo la'ansa bissa baalantinni septinetete horaameeyye ikkitara gibirinnu borro mini oomote hattono wolootu la'ansara gashshootu cimmiren. La'ne ka'neenti taashshine ka'neenti alba towaanto ikkirono xa towaanyo taashshinonna kaajjinsho. Baalunku hedo amadisiisate qeechu noonke yitaati nooe. Qaxxale nootino umisi heeshsho woyyeessiri gedensaanni mangiste calla irkissanna heera heeshsho dikkitino. Tiraafikete dano yannatenni yanna lexxitanni dagganni noota Sidaamu qoqqowi doogotenna hodhishshu latishshi biiro xawissu. Tiraafikete dano gargarate kaa'litanno yine agarranni millimillote bare Borrichu woradira harinsoonni. Odoote tittiro aanino garinni qinaabbino. Kalqeteno ikko gobbanke deerrinni tiraafikete dano yannatenni yanna lexxitanni daggino. Xiinxallo xawissannohu xaa yannara 10 shitanno xissubba giddo tiraafikete dano settikki deerrira afantanno ikkanna halamme loosa hoongiro 2022 maarote dirira sayikki deerrira dagganno yine hendanni. Borrichu woradi doogotenna hodhishshu latishshi borro mini deerrinni 2013 maarote diri loosi jeefonna 2014 maarote diri loosu mixo gumulonni doogotenna tiraafikete dano gargarate millimillote bare harinsonni. Millimillote bare hasaawa assini yannara barrunni ayirradu wosinchinna Sidaamu qoqqowi doogotenna hodhishshu latishshi biirora aantichu soreessinna hodhishshu handaari soreessi kalaa Pheexiroosi Maarufiyu xawisinnohu sai diro Sidaamu qoqqowi deerrinni 118 ikkitanno lubbo tiraafikete danonni ba'innota xawisinno. Dai mootumma giddo sai yanna giddo keenneemmo wote 117 ikkitaa lubbo tikonni diri giddo foolishidhino. 2013 maaro koye leyo agani affatsatsemenkera xaanu mannuyti reyo diajjeyote jajju widoonnino ikko luphiteyooti bisisi aana mitiimma iilliteyosi manni kiiro lowo geeshsha luphita. Tenne lexxitanni daggino tiraafikete qarrubba ittisate hajo la'annonsa bissa ledo halamme loosa jawiidi mixote illacha assidhinota aantichu soreessi xawisinno. Doogonna hodhishshu biirora awaajju uyinoonnise garinni maati assa dandiinayihu ayi tira dandiinayi taata luphiteyo hedonna ikkado qinaawo kalanqeeti tenne millimillo jammarro. Doogonna hodhishshu biironna polisete komishiine sanadete mitte uule e'ne woyyo e'ne daga gatinso gine gargarro yine jammarro millimillooti. Tenne jammaranni techo Borrichu woradira assinanni hee'noyi kaimu millimillote bare mannashshawa ikkitaati millimillote bare baalanka ollaa iillitaati baalanka mine iillitaati baalanta amma'note uurrinsha martaati baalankawa budu hasaawa yamma assineenna lubbo ba'aa gede mannu afiri gede gargarawo battala hasaawantaa noohu konni jawa hexxo mandi ka'noyi kaiminniiti. Borrichu woradi gashshaanchi kalaa Alemaayyo isi widoonni tiraafikete dano gargarate wo'munku qansichi qeechasi fula hasiissannota barrawo assinno hasaawinni coyi'rino. Woy tiraafikenna doogote hodhishshi ogeeyye calla oltaa dikkiyo kuni. Lemisaale la'nummoro lekkate harawura qeechu noosi. Oofaancho qeechu noosi. Doogoteno qeechu noosi. Tamaareteno qeechu noosi. Rosiisaanchono qeechu noosi. Tenne zarfera handaaraho baalidirshaho yinehu polisete mini, katama limaate, rosu, higgete allaalshi, fayyimma umise deerra afidhino. 2013 maarote dirira Borrichu woradi deerrinni assinoonni keenonni tiraafikete dano lexxitanni dagginnota woradu doogotenna hodhishshu latishshi borro mini soreessi kalaa Wesseri Weniyu xawisinno. Woradinke deerri la'nikkiro sai diro 2013 maarote dirinni tiraafikete dano gargarate wo'naalloyiri heerirono tini dano dirunni diro lexxitanni daggino. Qannassayi hadhannoha ikkikki dirunni diro leddaate luphitaate daggayi no. Tennera konne diro 2014 maarote diro sai dirrano ikko albaanni lexxitayi daggeyo dano ontawo anga woro qolle ajishate tenne battalaati qixxeessinohu. Tenne battala qixxaawo waanno alaami dagate wanyoote kalaqate. Millimillote bare beeqqaano ikkitinori barraho afidhino rosicho kaima assite aantete dano gargarate looso kaajjishshe loossannota coyidhino. Ninkeno xa kawiicho adhinoommo temokkiro garinni woy loonseemmo loosi yannara lame sase aanansa mannu aana hogobbannokki gede mitto hogobbe loosidhanno gede loonsiinseemmo yitaati no. Babbaxxiteyo aspaaltete aana woy doogote aana noo timirte minnara ooso doddanni fultannokki gede ninke balanxe fulle ka'neentinni qaaqquulle doogo taasse sa'eentinni zabru noowa ka'anna kawiido layidhe ka'eentinni taasse sa'anno gede assineemmo. Tiraafikete dano gargarate assinanni millimmo woraddate deerrinni aante noo barrubbara suffannota dargunni afi'noommo tajenni buuxate dandiinoommo. 2014 maarote diri gannu ayyaani baazaare Hawaasi quchumira faajjetenni hanaffe dikkiraanote owaante aa hanaffino. Baazaarete haammatu gobbate gobbayidi daddalaano beeqqaano ikkitino. Seefu Daawitihu amanyoote harunse qixxeessino odoo aanino garinni shiqishanno. Tini baazaare gobbate giddoyidinna gobbayidinni fannoonni oli miinja qiissannokki gede hattono gobbate keeri bikka leellishshannota ikkase barru wosinchinna Sidaamu qoqqowi daddalunna industirete biiro sooreessi kalaa Ashaagire Jemberehu qaagiissino. Techo fannayi hee'noyiti tini gobbate deerrinni qoqqowu daddalunna handaaru amaale mini Biniyaami Promoshine ledo qinaabbe qixxeessitayi nooti bayiriidi daddalu reqecconna baazaare jawa tiro noosete. Tenne yanna giddo gobbanke giddo kalaqanteota ikkonoomete qiinde baxxeyo garinni gobbanke giddo mitiimma hoogasenna ikkonoome mageeshshi geeshsha giddoyidi xukinni umise fulteoti dagase umise garinni noose tantano horonsidhe daddalu hayyose co'ittenna higgaawe ikkiyo garinni harisa leellishatenni sae mitte yanna giddo mittu dargira togonni xaphi iteyota babbaxxiteyota industirete laalcho mitto darga afirate noose kaayyo jawiidite. Sidaamu dagoomu qoqqowi daddalu handaari maawari amaale mini qoqqowu deerrinni tantaname looso hanafino baazaare ikkase kayisino amaalete mini sooreessi kalaa Zerihun Qaa'misohu baazaare looso faajjetenni hanafino 160 ale gobbate giddo daddalu uurrinshubbanna 2 ali baarawidi uurrinshubba beeqqaano assatenni ikkinota xawisino. Daddalunna handaaru amaale mini asseyo qixxeessireyo egzibishine umita ikkitawo tenne ikkitaatera 160 daddalaanote taqwaame tasaattaffeyo tini tasaattaffeyoti wo'munku Itophiyu qooxoranna quchumirano daddalaano tasaattaffeyo hakkii sairo haarore mannu daa''ataranna woyyaabbeyo dikko hidhawo gede woluno rosicho adhawo gede hasiisawo daafira lemoo Arabetenna Hindete addi addire looso aana noorenna loosu daddartare faabirika afidhiyore gaabbanzoyitenna oosicho annuwa oosicho adhite dagge oosichono godo'linayiwa umi deerrinni umi yannayi qixxeessinoyite hakkuyi gede hakkuyi gobbaanni addi addi daddalo dadda'laamo baar tasaattafeho konne la'ate wonayummonte gede walle keeru daggine. Daddalu uurrinshubbano dikkiraanote deerrasi agadhino uduunne woyyaawino baatooshshira shiqishshannota kulte aantete noo barrubbarano dancha owaante aate qixxaabbe shiqqinota qummi assitino. Ayirradu daataanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni harunsinanni keeshshitini oduubba konne jeeffanno odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ane Addisu Kintamo gattinno Sidaamu Miidiyi Neetworke qixxaawubba ledo dancha keeshsho halchummo'ne ane widiidita kawaanni keerunni.